Ia angni nikanirangko lekkarango sena gita angona bang·a manderang, bang·a pamongrang angko re·bae agananirangkoba dakachim, angko grongenba iarangko lekka sena gita angko agangiparang bang·achim. Nisoenggipa sakanti kochangchadai dal·gipa video-ona rimchaksoa. Ia somoio dingtangmanchagipa an·chingni da·alo viral ong·gipa, an·ching knarongenggipa, jean katchinikgipa kattarangko jean aganengachim, uani bidingo bang·bata social media-rang jekaniko, jera·aniko, mitam mitamrang uani kosako condemn ka·ani ba chondekanirangko nikna gita man·enga. Iani bidingo angaba adita kattarang baksa, na·simang baksa share ka·na ba chanchirimaniko dakna gita ia somoio anga chanchienga. Unigimin an·ching ia somoio an·chingni kattarangko knatna skangba an·ching ia Isolni tanggipa kattarangko an·ching poraie sikachina Sastroni bakko. Katchinika ingipa kattara an·ching mandeni sikaoni ong·ja, indiba uan Isolni sikaonisa ong·a. Maina Sastro an·chingna agana. Joel odhai 2 pod 28-o indine aganenga. Aro uni ja·mano indake ong·gen, pilak be·enni kosako anga angni Gisikko ru·dapgen. Aro na·simangni depanterang aro na·simangni demechikrang katchinike agangen, na·simangni budeparang jumangrangko nikgen, na·simangni panterang nikanirangko nikgen. Ine agane chongtanggipa kattarangni gimin Joel katchinikgipachi agansogimin kattarang ong·a. Aro ua apsan kattakon Watatarangni segipa, Watatarangni Kamko segipa, uan odhai 2-oba, odhai 2, pod 17-oni 19-ona nianggenchim ong·ode nikna gita man·gen. Ua katta apsan kattakon uaba janapaniko nikaha. Indiba, da·alo ia katchinikaniko knaengon ia kattako jegalgiparangba dongchaka. An·ching ramramko knaari jegalaigijin. Ua katchinikani kattara maikai ong·bachim ong·bata, angni ba nang·ni sikanioni katchinikanira ong·na gita man·ama? An·ching uko chanchinina gita na·a saksa Kristian ong·e, saksa Torang janggi tanggipa ong·e, an·chingara nake balbalari kattarangko, tanibani agananiko man·ari an·chingara chonnikatna gita nangja. Uara bebema tol·ama an·ching ia Sastroni baksa compare ba tosusae an·chingara nie an·chingara check-na gita nanggen. Ua beben agansogimin kattarangba dongchaia, tol·a katchinikgiparangba donga, aro ong·kataha ine aganamo. Ua tol·a katchinikgiparangkoba an·chingara ia Isolni kattachisa an·chingara nikna man·gen. Tol·ama tol·jamamo. Uko an·ching ramram chonnikaia ong·ode, chonnikaigiparang chanchichina nanggen. Katchinikakora na·a ba anga ong·atna man·a ong·ode, na·simangba katchinike agana gita man·aigen mo. Mandeni sikani ong·genchim ong·ode, uamangna baten katchinike agana gita man·gen. Indiba angade ukon chanchia, saksa Kristian ong·e, jebasi chonnikana batede, ua kattako an·chingara namekai check-na aro chanchibeone ma·sina gita man·gen. Sastro gimikko che·emede sesojaha. Bon·kamani somoio na·simangni depanterang jumangrangko nikgen, nikanirangko nikgen ine aganemo. Indake dakgipako nikgen, norokko mesokgen, salgiko mesoktaigen, indake kattako che·eme sejaha. Nikanirangko nikgen ine aganemo. Ua nikanirangko nikgen ingipa kattan ia da·alo an·chingni jongada chadambe, an·ching demechikrangoni, an·ching nogiparangoni, jekon nikaniko aganengachim. Ua chong·motkon aganenga ong·ode, an·chingara uko maina jegalgen? Aro uamang jumang nike katchinike nikadakna man·aigenchim ong·ode, jebasian man·aigenchimo. Uko an·ching check-na chanchina nanggen. Ua tol·a katchinikgipakobara an·chingara nike proof ka·na man·gen. Jean Sastroni gita nangdangtongja. Norok dongja ine agana ong·ode, ua tol·a ong·gen. Salgi dongja ine agangenchim ong·ode, ua tol·a ong·gen. Uni gimin, norok dongchongmota aro salgi dongchongmota, jekon uamang nikaha, aganaha. Uana Kristian manderangnara maia neng·nikani, maia brangani ong·gen? Batesa katchinikaniara mondoliko mangrakata. Maina ia katchinikani ba nikanirangko nikani, jumangrangko nikaniara uan mingsa sesogiminni ba chonkamani salrangni chu·sokani gita mingsa ia ong·a. Uni gimin an·ching bebe ra·e mangraknasa nanga. Batesa da·alo an·chingni indakgipako niksoengon ba nikengon, condemn ka·anikosa, chonnike roanikosa an·chingara nikna gita man·chikaenga. Na·a uano chonnikanio bak man·pagenchim ong·ode, da·alon chanchibo aro kema bi·bo. Chonnik man·genchim ong·ode. Isolni manderang mamung saloba Isolni mandeko chonnikna gita nangja ine an·ching chanchina man·a. Na·a Isolni mandeko chonnikaia ong·ode, na·a Isolni gisik dongkuja. Maikai Isolni gisik Isolni mandeko chonnikgen? Namgija ong·e, maikai namgijako chonnikgen? Uandake romo. Namgija baksa namgija bakrimaniko man·gen. Baksa namgipa bakrimaniko man·gen. Uni gimin an·ching matnanganiko man·engon chanchibo, angara badia dol ong·enga. An·ching ramram matnange roaini palde, an·ching Sastroni ong·aniko an·chingara nijrikna gita nanggen. Anga angni gita chanchia, beben Sastro gimikkode che·emde sesojaha, indiba ua nikanirangko niken ingipani gimin niatna gita man·gen. Mitam mitam manderangni agananiko on·a, Sastroni gimikkon chu·onge seaha, mane katchinikna nangkuenga, inemina aganenga. Uandakgipa agananirangko knaengon anga chanchienga. Ia dake sing·aniara Isolko sing·doani gita ong·a. Isola nangnikgenchim ong·ode, da·alo nang·koba angkoba katchinikna gita, jakkalna gita man·aia. Nikaniko mesokna gita man·aia. Ua katchinikanira darangko brangatani ong·jachina. Indiba Isolni katta baksa nangrimgipa ong·china, aro an·chingni bebe mangrakatanisan ong·china ine angade bebe ra·a, aro angade ua katchinikaniko name kae knaa, aro uko anga cheka, aro anga uko ra·chakna gita ama. Uko ramram bebe ra·giparangde, ramram mandeni gisikchide uko ra·chakna gita neng·a. Beben jrimbea. Indiba na·a saksa Kristan ong·ode, saksa toromo janggi tanggipa ong·a ong·ode, na·a Isolni mandeko indake songdike roani pal, an·tangkoba, angni bebe ra·anikoba nipilbo, aro ong·enga obostarangkoba nibo, aro Sastroni chu·sokroanganikoba nike bebe ra·ani mangraknasa nanga. Bang·bata manderang indakgipa katchinikaniko knaengon, basakobade anga indakgipa video-ko nia, ukosakoba nipagenchim ong·ode, au ka·tong dongsaksaka, na·chim mesakaniko anga nikna man·a. Iara maikai indake ong·a, maina indakgipa katchinikaniko knana gita sikja. Ian mingsa Sastroni chu·sokani ong·chongmota ine an·ching nina gita chanchina gita goachongmota. Hajal sa·grerangni, hajal manderangni salgio Isolko olakkianiko angna mesokengachim. Aiao inmanpila angade iarangko nikbae anga aiao inmanan changpiljaha. Dakpile indakgipa hajal manderang, hajal sa·grerang dake salgio jringjrotni jringjrotna non-stop Isolko olakkienga. Aro indake katchinikgipani video-ko, agananirangko video check ka·genchim ong·ode, uno rokom rokom chondike comment ka·aniko nikna man·a. Mitam mitamrang indake post ka·enga, uarangni kosako. Norokora business ka·naba man·aigenma? Indake kattarangko sing·maju chonnikgiparangba dongtaia. Anga chanchia ua mingde namen gualbeani ong·enga. Indake ka·sitape roani ong·ja. Norokora sakoba ka·mikkengate roani ba bal·e ganina agangipa katta ong·ja, uni gimin ka·sapae indake bal·eke insolete rona gita nangja katchinikgipani kosako, aro Isolni gama kattako skiprakako nijarke chonnikgipakoba namen gisik gisik ong·ja, aro an·ching dakgipako nama kattako an·chingara skiprakengon je dakgipa denomination-niba ong·china, an·chingara Isolni kattako agangipakode an·chingara ra·chakna gita nanga. Isolni kattani gita ong·gija agangenchim ong·ode an·ching galna gita man·aia mo. Kakket aro bebe ra·aniko chekna gita man·a. An·chingni pagiparangoni saksa Kristianni kosako rokom rokom nijarke agana ong·a. Ua uko aganmiting somoide bia Kristian ong·kuja. Da·ode ua Kristoko ra·chakaha, an·tangni jogjoko aro Giljaoni ra·chakaha. Uko Jisuko ra·chakna skang mangmang bia Kristianni kosako nijarkeaniko dakengimin indakgipa kattarangko aganengachim. Chinga Kristoko ma·srotna gita bini ku·mik baksa golpo ka·e roaha, Kristoni gimin. Namen Kristoko ma·sina skang, Kristoko ra·chakna skang, napona skangba biara Sastroko namen poraie donchikgipa saksa pagipa ong·a. Ua da·ode Kristoko ra·chakaha aro napolaha. Uko bini aganpil somoide bia napolkujachim. Uandakgipa kattako bia aganengachim. Kristianrangba politics-sa, skigiparangba politics-sa, apsanara mamung dingtanganiko man·ja. Politically, an·tangni jat, aro nike an·tangni party baksa kattarangchi dakgrika, bubul dakgrika, agan dakgrika, uandake apsannae mamungba dingtangani dongja, skigiparangba gipin ma·malko chondike skia, sakgipinni ma·malni skianikode, Sastroni kattarangko agangenchimba namen chonnika, mande ra·ja, namen chonnikgrika, dingtanganiko nikja angade inemina agana. Aro an·ching indake YouTube-rango nikna man·enga, chonnikgrikaniko nikbebea mo. Aro indake mande ra·grikgija, mitchigrikaniko an·chingara kamchi buruachi mitchika. Indakgipa sabisiko an·chingara indakgipa namgijagipa dakbeako an·chingara Kristianrango nikna man·kuenganiara uan namen nina kragijani gita ong·a, aro knana knatgijani gita ong·a. Uni gimin ka·sara Kristo kanam skarang, an·chingara maikai Isolni mande baksa bubul dakna nang, sakgninnasa, melinasa nangachim. Jat ma·malko an·ching basegija, nama kattani gimin agangipakode an·chingara ra·chakna aro gaprimna gita nanga. Skia ra·silgipa namen skigenchim ong·oba, Uano ja·gitokba tariko man·a. Bang·bata ia scheme-rangni aganako anga chekan baksanaba alege comment-rangko skigipako knaani ja·mano agananirangkoba an·ching anga knana gita man·enga. Uan namen gual bian ong·enga. Namen siksa ga·sugenchim ong·oba, namen kai tip-top ine angade chanchiachim. Uni miting basakobade bisongara Isolko mitela, bon dake ong·china, dake English-chi hallelujah, praise the Lord, dake bisongde mitam mitam skigiparangni dakgipa agananirangko daka, uba gualani ong·jamo. Iba an·ching bang·batan ge chonnikna aganjamo, Baptist ma·maroni, angaba Baptist ong·a. Dake rokom rokom ra·chakna man·gijarangko knana gita man·a. Skia ga·sugenchimoba, hallelujah, praise the Lord, injokode ia gipin toromsako ine chanchie man·a. Namgipa kattakoba ra·chakna gita man·anja. Maina ia katta ma·mangchimani ja·gitokta tariko man·a. Sastro donggijako agania ong·jamo. Agana nanga, iade Isolko mitelani kattasa ong·a. Aro uani gimin watangnaba nangja darangkoba. Uni gimin, an·ching chanchibewalna gita nanga. Ia katchinikani gimin anga da·al aganengon. Katchinikaniko an·ching mandeni sika chong·motatna gita man·ja. Man·genchimode, da·alo katchinikgipana bate na·a saksa chonnikgipa ong·ode, na·aba katchinike mesokbo, na·bate katchinike mesokbo. Indiba an·ching chanchibewalna nanggen. Isolni skangode, uamang namen aganchina. Aro uamang Isolni skangni gita ong·gija agangenchimode, na·a cheke ra·chakbo, uamang ong·gija sikgenchimode, uamangba Isolni jako bichal ka·ako man·aigen. Uani paket aro bebeko ma·sie cheke donaibo, ra·chakbo ra·chakna nanga gita, rokom rokom agane chonnike roana batede. Haida Isolni skangnichi ua para be·genchim ong·ode, changsao na·a ia nang·ni chonnikgipa kattana na·a bichal ka·ako man·chikanaba donga. Uni gimin chanchina nanga. Ka·sara Kristo ripengskarang. Nikani gimin agangenchimode, angaba bang·en nikaniko nikna gita man·aha. Mo, iarangchiba angni bibirangko mangrakpaniko man·a. Angaba an·tangko katchinikana aganja. Mikjimangko nika. Basakobade nikjagrimaniko nika. Dakgipa nikanirangkoba angaba nikna gita man·a mo. Ia dakaniara angni skangnichi ong·na gita man·ja. Indiba iara angni bibirangko mangrakatanina uan Isolni mesokanisa ong·a. Uni gimin angni mol·molna sikanide ian. Saksa Kristian ong·e, an·ching miteng miteng matnanganiko an·chingara galna gita nangchongmota. Maina nang·ni bibirani mangrakaniko isiba bilbri ong·atna gita man·chongmota. Ka·sara ripengrang. Kota odhai 3, aro indake ong·gen. Ua katchinikgipani aganako knachakgijagipa pilak manderangoniko gimatranggen. Inggipa kattako on·taiamo. Katchinikgipani kattako je mande knachakjaengachim, chonnike agan chol·ate roengachim, uamangkora manderangni giseponiko gimatranggen Isol an·tangna agania. Indake ong·genchimode saksa Isolni mande ong·e, an·ching maina Isolni jakkalenggipa an·chingni nogiparangko, jonggiparangko, an·chingni pagiparangko, jean name kakketani skiengachim aro nikanirangko aganengachim, uamangko sak an·ching maina matnanganiko daka. Uamangko matnanganira Isolko sing·ani gita ong·enga. Isol skani ong·genchimode uan da·oba nang·na nang·ko jakkale nikaniko mesokna gita man·a. Ia Sastro gimikko che·eme sigenchim ong·oba, pilakanikode an·chingni da·o nikna nangkuenggipa, knana nangkuenggipakode iano tangeniko nisijaha. Badia iano nikanirangko nikenggipa kattarangko an·ching da·o chingchate nibomo. Maidakgipa nikaniko iko che·em che·em sejaha. Uni gimin iano che·eme sejani a·selo haida Nokgipani skangnichi da·alo an·chingni bibirangko mangrakatnasa nikanirangko mesokgenchim ong·ode, an·chingara maina uamangni kosako matnanganiko dakgen? Ian chanchina nangani ong·a. Uni gimin ka·sara Kristo ripengskarang, an·ching dake saksa Kristian ong·e an·chingara matnangani kamko an·ching ka·jana. Matnanganiba mingsa pap ong·a, aro an·ching bibirangko bilgriatna gita man·a. Uni gimin ia kattarang baksa na·simang sakantikon ku·mongata. An·ching rongtala janggi tanganiko baseenba, anga matnangani dongjana gita nanga. Anga sakoba matnangkuenga ong·ode, sakoba mitakkuenga ong·ode, Isolni kattako skigiparangko chonnikaniko anga agan man·kuenga ong·ode, anga rongtalatna nangkuenggipa paprang dongkuenga. Ian an·ching chanchina nangani. Na·simang sakantiko mitela, ia kattarang baksa sanaba patianiko bon·chongmotgen anga ka·dongchongmota. Na·simangni nikanio chu·onnikjagenchim ong·ode, angnaba patina amgipa Pa Isolo bi·china aro uniko an·ching man·gen. Uni gimin, nang·ni u·iani gita angni aganani chu·ongna gita man·ja. Nang·ni uiani gita angni uianio chu·ongna gita man·ja. Uni gimin angni agangimin kattarang ong·a ong·ja, na·simangba check ka·na gita man·a. Sakantiko mitela. Isol sakantikon patichina.